Py'arorýpe peẽ ñañeme'ẽjeyva ñondive ko árape, mba'éicha joaitépa hína ña ñe'ẽ mbykymi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite jajepy'amongetami hag̃ua. Ko vuélta ajepy'amongetase penendie ko Pedro istória. Chéko añeñandu ajoguaitei la Pedro. Ko Pedrongo ha'ete ku ipuatarara'i akue. Ha ko'ápe San Mateo 14, 28 al 30-pe ko omombe'u la Pedro peteĩ vuéltape oñomongetáva guare Jesús. Jesús oguata ou peteĩ pyharépe la y rova ári la mar de Galiléape. Ha upéi ohecha hikuái la en la distancia la bulto oúva hína he'i oiméne algún póra, algún pombéro mba'e ndéve he'i. Ha upéi Jesús, no, no, chénteko la ajúa hína he'i Jesús. Ha upémaramo Pedro he'i, upépe Pedro oñe'ẽ chupe ha he'i, Che Jára, ndéramo añetete, eheja chéve taha ne rendápe y ape rehe. Será piko la oikotevẽ péva pedido ojapo? Heta veces ñande ijapo ñande Ñandejára pedido ñaikotevẽ'ỹva. Péro Pedro ha'ete ku ojechukaséva. Ha he'i Jesús he'i chupe, he'i chupe, Eju. Upévo Pedro oguejy pe kanóagui ha oñepyrũ oguata pe y ape rehe ohóvo Jesús rendápe. Ajépa iñinteresánte kóva. Ohendúvo pe yvytu hatã katu okyhyje ha oñepyrũ oyguy, oñepyrũ ojaoga. Oñandúvo pe péva ojehu chupe yvytu hatãvo, upépe osapukái hatã, Che Jára, chepytyvõke. Péva la oración más corta oĩva la Bíbliape, che hermano. Señor, sálvame. Señor, che Jára, che pytyvõke. Ha la nde resapukáiramo la Ñandejára la ndesalva hag̃ua katuetei ha'e nerendúta. Upévo Jesús en el acto ipojái ipo rehe ha he'i chupe, Rejerovia'ieterei ra'e. Mba'ére piko ndepy'amokõi reguata hag̃ua? Kóva ko mba'e ñeporandu, mba'éiko nde py'amokõi reguata hag̃ua? La Ñandejára oimérõ ne renói hína, nde ndikatúi eñembopy'amokõi. Eñembopy'a peteĩntema ha reho pe ha'e he'iha oto ndéve, pórke upéicha rejapóramo, ikatúta algunas vése rey'umimi ai pe tapére, pórke a vése péva ojehu ñandéve mba'égui, jajerovégui Ñandejárape ñande ñaikotevẽ'ỹva. Pedro noikotevẽikuri oguata la y rova ári. Péro ha'e ojerure Ñandejára ome'ẽ chupe la igústo. Ha finálmente hoy'upáma oho omanombotávo osapukái ha he'i, Che Jára, nde pojeimína che. Ha en el acto Ñandejára ipoje hese. Oiméramo che angirũ, nde ñeñandu médio rey'upalénto hína. Esapukaimínte Ñandejárape ha ha'e ipojáita nderehe nemopu'ã hag̃ua, nderupi hag̃ua ijyke rehe ha ha'e nanemongavajumo'ãi. Asíke, ñapu'ãke ñañekarama ipóre ha jaguata ijyke rehe ou peve ñande reka. Ñandejára tanderovasa ha tanepytyvõ ko árape ikatu hag̃uáicha rejapo hembipota ha'e ojerurehaichaite ñande. Terehasa porãite ko ára.